Hay. Wings na ni mo. Didi na hat ni kuya. Bebe. Uy. Asa mag-wings ni Anya Chan? Yeah. Tara, mauna na siya. Didi na hat ni kuya. Oh, pintalan pa. Sige. I-test na na imong wings ug fly ba na, be? Ready? Fly. Ah! More. Test your wings. Di ba? Tidig maka-fly na ka. Ana. Fly? Oh, sige. Ready? Di ka daog imong wings ni mo. Anya? Dili ka daog imong wings. Sige, pagpamintal sa wings, oy. Ha? Mana? Anggi. Fly na. Take mo fly na na. Ready? Fly! More! Asa man? And this! Ansa? Hay, dali! Naglibang pa ko? Tawa.